Аялри папӀрусар гьина чӀугвада? Тербиясуз диде-бубайрин, бахтсуз аялар. ТӀвар-ван авай манидар дишегьлидикай ва сиве папӀрус аваз кьур адан аялдикай агьвалат сад лагьайди ва эхиримжиди туш. Аялривай чаз вуч кӀан жеда кьван, эгер бязи диде-бубайриз чпин аялриз папӀрусар чӀугвадай чка авач лугьуз хъел къвез хьайитӀа? Диде-бубайри, кукӀупри чпин хсуси аялриз тербия гунин жавабдарвал масадбурал вегьезва: чӀехи бубайрал ва чӀехи дидейрал, муаллимрал, куьчедал, телевизордал, аялрал чпел. Гьа мукьвара мектебдин диде-бубадин межлисдал хьайи зи кӀвалахдин юлдаш чпин аялрин агалкьунрикай ва абурун патахъай авай четинвилерикай чириз атанвай бубайрин ва дидейрин ягьсузвал акурла, вуч лугьудатӀа тийижиз амукьна. Межлис авай чкада базардал жедай хьтин къал-гьарай-эвер авай. Чаз аялривай вуч кӀанзава, эгер чун тербиядихъ мугьтеж ятӀа? Яз гьатта жувалай жавабдарвал алудиз чалишмиш хьуна, жувавай тербия гуз алакь тавун хиве кьун ава. Ихьтин аннамишуни лап ахьтин чкадал гъун мумкин я хьи, диде-бубаяр чпин аялриз чпелай гзаф тербия гуз алакьдай ксарихъ къекъвез башламишда. Дин алимри чирда, репетиторри урус чӀал ва я тарих къайдада твада, тренерри аялрикай спортсменар ийида ва икӀ мад. Амма чпи тербиядин кӀвалах ийизвайди хьиз къалурзавайбуруз вуч ийида? Винелай хъсан ва дуланажагъдин жигьетдай архайин тирди хьиз аквазвай хизан, гьакъикъатда лагьайтӀа, алчах инсанар арадал гъизвай чка хьун мумкин я. Вичиз тербия герек тир бубадивай ва я дидедивай аялриз вуч тербия чириз жеда? Психологри мукьвал-мукьвал дуьз ва гъавурда акьадай фикир лугьузва: диде-бубаяр чпин аялрихъ галаз мукьвал-мукьвал рахана кӀанда, абуру дикъет тагуни чпин хайи аялдихъ галаз авай алакъа атӀузва. Ва ам маса чкайра вичин ва вичин четинвилерин гъавурда акьадайбурухъ къекъуьниз мажбур ийизва ва гзаф вахтара кьисметди абур ичкидихъ ва бейгьушардай затӀарихъ галаз дуьшуьш ийизва. Ибур авай крар я, амма анжах адан тайин, тӀимил пай я. ЧӀехи пай ам я хьи, бубадивай ва дидедивай вичин аялдихъ галаз ачухдиз рахаз жезвач, вучиз лагьайтӀа ам вич артух кьиле затӀ авачир гьакӀан кас я. Адаз пулунилай, фалай ва са куьнизни авачир ихтилатрилай гъейри гудай са затӀни авач. Алай девирдин диде-бубайривай чпин аялрихъ галаз ачухдиз ихтилатар ийиз жезвач, вучиз лагьайтӀа и дуьшуьшда абурувай чпин уьмуьрда гьялиз тахьай ва къене хуьзвай чпин рикӀин хирер дуьздал акъатзава. Лугьузвайвал, хъсан психологди садрани меслятар гудач, амма анжах ада ихтилат а саягъда ийида хьи, инсандиз вичин месэлаяр вичиз жагъидайвал ва абур гьялдайвал. Зун инанмиш туш ида гьатта чӀехибурухъ галаз алакъалу тир дуьшуьшдани нетижа гудайдахъ ва, гьелбетда, аялдихъ галаз ийизвай ихтилат адаз хъсан меслятар гуналди, уьмуьрдин гъавурда акьаз куьмек гуналди акьалтӀарна кӀанда. Амма эгер дидедиз ва я бубадиз вичиз ахьтин гъавурда акьун авачиз хьайитӀа, вуч ийида? Ада аялдин тахсир квачир ва михьи руьгь квелди ацӀурда? Вичин пичӀи ихтилатралди, тек са вичин къайгъуда хьуналди, пехилвилелди, наразивилелди, аялриз пӀапӀрусар чӀугвадай чкаяр туькӀуьруналди? Белки гьа аялриз чпиз ва амай вири инсанриз гьамишан бедбахтвилерин чешме жедай инсанар чӀехи ийидалди, ахьтинбуруз гьич аялар тахьайтӀа хъсан жедатӀа?